Lou guang ganv khou, asei zingbangc hei, aniu confession swmei tuang, khatni suaihiam nai ganv ni, zingbangc baro kai ganv khou laatow kan the. Mi khang hei, ta kamei khou nang khang tuang si zaengsimei, ryanramei ariu kamei panty khou ruina, guang datmei tuang tingkum khou suaihiam tha laatow khang ni, aniu huayney khou, suaihiam laatowna lungc kamei kaikhunc nunc kamei kahawmei, puat karamhmei laatow lana, ram ta kamei kakai kasam swna, khang tam mak guangmei sw tow lana, neihlana lungc bam kaikhunc ni, neihla mbu katinna, nang rui taloumei kaibangc khou tei, nchunzaengna, lungc lana Ravguangc hym thuanna lungcmei kaibam sw khang, lungc ryanrana chwn swna lungcmei kaibam sw mak khang, aniu lungc bam lungc bammei kai hei, Ravguangc khou tii kaluaina ni lungc khou, Ravguangc ruina kasiamhloumei tuang panty hei, aniu kalumlu pha khatna chuina chanei tuang para sa kumna, kaidai tei, rigaymei rigay bam sini, ringhpouc kazauh khou tei sa de, kai tei ryanra lakna talou bam sini, ringhpouc Ravguangc kazauh khou tei sa de tw sa bammei tuang lat bam khou tei aniu ringhpouc lungc kazauhloumei tei kakhun hei problem pey puni. Ringhpouc ruina aniu ta kau kalouna sei Christian sw lungc bammei tuang panty khou, Ravguangc khou na aniu panty silou lana lungc e tw thei, duan gaymei panty, neihla zaeng gaymei panty swna lungc puni e. Maansei khang hei, Rahab kumna ningmei, tapmei azuh sw bam sini, meic guayna kamei kamei ningmei, tingkum luai mak khou tang tang ngamna, lungcmei rana khwang e na ning e. Ai ni sei kum hei, taanv hei ranvmeina, kapaengna ta pey gaymeina ta ni thena ni ning tuang the tiki, kaganv rui cha mang tu le, pum rui cha mang tu le, kum kaganv guang tang ngam nga talou nimei bam ta tang ngam nga, ntaw kabam kathumh padeih kum se thalou kan the, kabam saek thu, Imphal area khou kaina ramei kakhun guay visit swlou the, church kani panty lungc church sw ra kai kulou the. Tiki Tamei area thang aniu September khou tei kumna guna kabam saek talou the, church padeih pu hei. Tika Hupaeng talou ni ningmei ta tang mak khe, Mumbai area talou ni ningmei ta tang ngam nga, mata hei drop sw the. Guangram khou ni champu pastor swna bammei ta bammei themei nganv nung, pastor mei nganv nung, ai khou bammei dak champu nang kailou tu ai nena kai bammei ki, Christmas sw kai ngam puni ni tiki, kai ngam ngammei ding galouna daklou bammei the. Kumlana sei kum hei, lungc ryanramei kai swlou nimei tei, kai kanei thu sw khang tamhmei tuang the, main kaimei ni, taanv khou na sa ding the tiki, material ta collect sw tang chang ngam lana, hei twni ta khe kumlana aniu mission field thang project, Christian that bammei kai sw khang aniu budget ni saekna thu damclou the khang tei thu tiki, hei twna guang tang chang mak nga, taanv suak pa ngam mak nga lou bammei ke hei kai ki thu, New Year tang e tw thei, aniu khou ruina thing tiang phungc key lana, hapta khalung khou ta luai khang akum bam e. Hei taanv pat rey khang, kummei guay hei aniu maansei rui ningmei guay tang tang rap rau ngam makmei tuang panty khou, zei pumc zan pumc chulun sei kum hei, ai nau kalun swlou khe Christmas sw thangna khang guaymei na thuang the ke last service sw zat ta ngam mak khe. Lam thu khang athiu la tawmei tuang ni nai, kumna pumc khou nungai man chang makmei, saek nau kalun sw khe nai, kalan tei ni social gathering ai khou tanna swlou de tiki, zingbangc tu service saek kazat ngam mak khe, kazat mak khe. Maansei panty khou hei, ningmei zuk nai bam se kum ta pa ngam makmei, hei pui nung zingbangc ta thu, zip nga kumna, rak thanglou the. Lam thu, ramatmei twmei hei ni zip di simei tuang layna khat the, kummei thiu la daw kuan the, thiu la sa nuh mak tu, zip di nuh mak kumna, kahik thanglou the. Kum twna, Abigail pu kai ta, ngak lana, kumna the kum the salou ta pu ni kasiamhlouna phungc ngak zanglou the, Abigail pui rui ngak, siamruai swna taanv bam, pu dui ni zanglou, taanv bammei ding kumna thiu la gay khe, la gay khe na kumna taanv suang ra thiu la suang kumna, laalou ta the. Mpuan tuang the twm thei nung hei, pusang pan mak khe, chuina ta cha nung hei pusang pana, zai pumc khou kage naimei ta test sw the. Ke normal na na de tiki nang tuang urine pipe infection nai the, mi khou ruina nang khang sw bam tuang de tw the. Aniu tingsaeng ravmatmei hei malaria rana ramh mak de, meic lung kharap khat nai khou kumna ravmatmei hei ni ariu e twmei ni sei luan e kumna laatow the. Tiki sei hei pi tuang pary ganv hei guang ding ngam mak khang thiammei pu ta sw pi tuang the na huayney na guang khou kakhunmei nunc sa hanloumei ni gay ni chini ni sa pat the tiki Ravguangc khalou puni de. Huayneylou thu, rammei pastor, deacon nunc guay ni the huayneyloumei, guang tang ngam mak sini, meic guay chulou guay huayneyloumei paan rui nsei hei pi tuang pary bam ni guang ding na bammei tuang the. Aniu panty khou hei gay hang a lungc bam sini tabui ariu pat cho twmei nang ai thay mak e. Hei zaeng khou rui aniu Ringhpouc Ravguangc khou ntau taipu, niau taipu, Kaipouc Ravguangc tei ariu ngam puni the twmei lungding hei, Ravguangc rui aniu ta kauloumei hei ramh guayna khou gay khang swlou e twna sana bammei hei, Ravguangc rui na gay khang swlou lungmei tei aniu khang thau the. Kumna na Peter ta kang gay khou lou lana, Saul rui swluai khang order patna thuan tingganv mak swluai the tw bam ganv khou, tingkauh baanchara rui, riganvmei rihmei ganei rui kata zimduang, kabaanc khou kang talou, chaengmun thei ni riganv ganei bam twna bammei ganv khou tei, tingkauh baanchara guang lana, kati hei, thau tho, nang tuang puan rai piu tho, nang tuang phaithuk tuang tho, nang tuang pheysuan ta piu tho, twna kamei thauna, tapat the kami hei ndau man ni, ndau sw ni twna kamei kabah thay na, kangkai, tapat tiki kangkai na karana chaengmun laalou kumna kan pat the. Tingkauh baanchara rui nduang chaengdai ma kading khou zing kaganv damei thu maansei ni tagat mak pagay khou, patang bum gay khou mi hei ndau man tike, ndau di tike twmei Peter tei kamei neihlana ta kan the. Aniu Ravguangc hei gaymei Ravguangc gay khang swlou e sa bammei kiu, aniu Ravguangc rui na nzianloumei Peter tuang panty ta kangkai khou kalou bammei khou tei ni, thei nimei nthuan pat rui thei kani khang swluai khang order pat lana, kati hei daw luai, daw swluai tho twna, guang Herod rui na order patlou bammei tuang panty ta kum kamei kalaina duang the. Mi hei Acts, aniu latdiu taimei 12 tuang 6 khou rui na 19 nganv tei pai the, detail phang pan the. Aniu Ravguangc hei gaymei Ravguangc e, ramh lam guayna khou gay khang taloumei pu e tw Peter tuang panty khou ni how e. Aniu thaureymei ringu tuang nchui le nchuina khat khang ta ni kumna, aniu maansei na hei Ravguangc rui damclou ra mak khou hei gaymei khatliak khou thu lungclou mak khe. Kum tana thaureymei 6 tuang para ta zauc e tu the. Noa kai kakhun ta kalou kamei tingkum 100 hi ruai khang cham dina sa bam sini lwmlou ta mak nga, Noa kai kakhun na ta kalou kamei tei aniu khang how the. Ravguangc rui na mi tuang thaureymei 6 tuang para zauc e the. Maansei ti hei ai damcloumei hei suai the twna Ravguangc kalungning khou ninglou tang the. Thaureymei 6 tuang para tei ni khang how e. Gay khang the tw kamei damclou the. Damclou ri the, rihmei bumaengc tiilou ri the. Kum bo khou Adam kanei Eve rui lungc paymei, abaengmei Cain hei kakai chana nei, kakhou tei khat kata mamana, kakaina kahak tei kachai bung rui pailuai kamei khou tei, aniu khuay tei Ravguangc nganvna kalung kabiu the twmei Bible khou na than hei the. Kummei ki damclou ri meic kin, meic kin gingna lungc kei mak khou ta, tingkauh baanchara nunc rui maansei na lwm cha gay tei keyna lungc kariuna, lungc a bammei lwn tei kamei pian mak lana, rung hi taanc tho, duidai guang pan the twna sanduak the tiki lwmloumei maek khuay tei tatmei maek khe tiki Noa kai kakhun na tingkum 100 taanna bammei lungc tei hi taluai kan khou, khouringh kakui kadui, kakik ta pat dat nuh khang, laalou tho, khwang kaduailou tho twna khwang kaduailoumei tak tu, hei tuang duidai ta luai mak san tu nuh zam nuh khang ta chamdan tho, chamdanloumei tei luai pou dui tei dai guang maansei guay lebi ngam kan the. Noa kai kakhun khou ruina lungc kik pat datna, lungc datmei kik kai khou kiu ni, maansei lun sa gaymei zu pan khou ta Ravguangc ruina damclouna suaihiamlou khou tei lungc the tiki, maansei na ram si hei lungc kadat kadaeng lungcmei khou tei Ravguangc ruina kumna, nangniw rui sina swmei tei Ravguangc rui gaymei khang tiguatlouna, ntaw hei meic mpeyna tuang panty ta kalou the. Nangniw pingnaeng e, ai rui nangniw khatni nangniw nac nunc ta zauclou puni, zauclou puni de. Nzianmei lat rui kaniw tuang lung gaymei ta tiiduaklou the. Thaureymei 50 tuang chuihna khat khou tei kum, aniu tuang panty hei azu kum lungc suai bam se Ravguangc ruina nzianna katuang zauzian paan rui suaihiamlou dat, suaihiamlou datna, aniu ta pingnaeng e, ai rui nangniw tei ni, nangniw nac nunc tei ni, ai rui kalou bam puni de twna Ravguangc ruina kumna sa kan the. Isaia rui 38 tuang 17 khou tei ni, guangc Hezekia guangc hei theihpui ta diu, nauna bam mak ganv khou tei Ravguangc ruina Isaia prophet ta thau guang lana, nang tuang panty hei kalou puni the, nang lung gay de tho twna kumna sa kan the. Khoutei Isaia 38 tuang 17 tei, alung kabiumei tei chuzaenghmei guan dat puni, apanty hei thei sw nimei khou rui kalou e, nang rui apaap guay kuaklou o. Ma, Ravguangc ruina khoutei, Ravguangc khou katuang panty thei sw nuh khou ruina kalou the, apaap guayna kuaklou o twna guangc Hezekia guangc ruina huayney namei khou tei kumna sa e. Aniu Jeremia 29 tuang 11 tei Bible pakpui rui ni palou kan the. Ai rui nangniw khang swlou nimei tei, sw kamut kamaimei ramh ma, lungc gay chingkhiumei tiguanglou dat puni. Babylonmei bangc Israelmei nunc hei mbaihna bam mak ganv khou, Ravguangc Bumaengh rui Jeremia ta thau guang lana, nangniw Babylon khou hei nangniw lungc kanak puni di the. Kum the nangniw taanc ran ruina, taanc ran ruina, nowkauna lana lungc tho. Nangniw lungcsi ti thei meic nunc mala puni e. Nangniw rui taancna taanc pat lana, tuzangna meic kandih khou lungc bam sini, meic bangc sw lungc bam sini, nangniw lungc gay chingkhiuna tu nai zaeng naina lungc bam ti thei, nangniw khang suaihiam hei mbuna guang dat puni the, twna Jeremia prophet ruina Israelmei nunc khou sa e. Mi ganv khou tei Ravguangc ruina Jeremia 29 tuang hei pa kamei, 29 tuang 29, 32 khou tei zauc gay de tu thei, Semaia sameipu ruina Jeremia rui sa bammei lat tei saraimei lat di the. Nangniw tabui tabui bam bo sini na, heipu lat tei piu dat nuh hei katei hei kangdiang ta lana zay ta tho twna, kamei ruina prophet kakhou hei makmei tei kamei rui kumna dela delou the. Mi khou tei Ravguangc ruina Jeremia khou sa guang dat the. Kakai hei kake kata ni nai ni tw ram the, Semaia, kamei hei sanchi the da. Kamei kakai khou ram kariang kaluai kake kata tinganna swmut ngam puni the. Aniu kandih khou hei Ravguangc ruina tiiloumei kalingmei tuang prophet ramh makna, Ravguangc na kawloumei tei thay nthan mak lana, nthiammeipu rui ni kumna delana dinhmei khou taanv swna bammei nunc guay tuang panty tei kapanty na ramhna, katuang kikta tinganna tinai la khe, Ravguangc ruina sa e. Hei zaeng rui nzianmei nunc guay, Aniu tuang panty khou Ravguangc rui gaymei swlou de twna, ramh guayna aniu ta nuh mak e. Thowkumhmei ta evangelist khang, thowkumhmei ta pastor khang, deacon khang, thowkumhmei ta missionary khang, kaulouna tana bam khou tei, ai ni ngam de twna sw e tu thei, zausimei ariumei na ramh a, katuang kaikhunc khou, kapanty khou na ramh a, kaki kata khou mana denamei tei manuhmei tei kum Bible salou e. Kum twna Peter, kaneimei Peter khat tuang 6 khou tei, hei zaeng rui, achana puna thiu, nangniw ta kaulou the, kapahlou the twmei nang thay nthanna thay khang karam ranv o. Nang mi tei thay nthanna ta ni thei nang zausimei, phaysuimei ariu lak e twna, nang Ravguangc khou lwmlouna, chariak thaylou bam the tingkauh gut khang ni, nang khang kuk mak khe. Reymei Peter 1 tuang 6, 11 khou tei kumna salou e. Nzianmei nunc, aniu tuang panty khou hei, tingkauh gut khang kuk makmei, twm kalwmmei phaydin kathau kathau khang tiiloumei tei, service sw tiiloumei nai, officer sw service sw twna, meic bang khou bam ma ta khang, kakhang kakhang taloumei Ravguangc rui gay khang tiiloumei tuang taanv bam khou, nang thau taanv chuyna, ta ni twna khang suaihiam puni e. Kameic ganv khat thau ta nang asunna, ta ni tu thei syang phang puni e tu. Jeremiah tuang parak than tei thei kumna delou the. Bible khou bam mpeyna khou nai e, kimi guay ta sei hei aniu ta thay ngam khe. Yang nzianmei nunc guay, aniu tuang panty khou, nang tuang panty, atuang panty khou, tabui lulung khou lung bam tu, asei kummei talou kummei tabui taanv talou kan tha. Aniu tingkum luai guang the Poubauhmei khou, ai taanv suang makmei, naimei taanv suang ni nang nai khang bam the. Ai suaina lungclouna, heikumhmei panty lungc dat lak khe twna, confession swmei panty khou lungc bam tu ni. Maansei ningmei kaguay taanc pat ta ngam lang sini ai katinna san talou kan the, kaipouc Ravguangc nang hym khang twmei tuang, thuanckumei tuang ravsuai nang kaiguay khang sw bam tu ni. Nzianmei nunc guay, nsei nang tuang panty, atuang panty khou kathay sui lana, nang tuang lulung, nang tuang phaydin bam tei tabui khou ding bam tu cho tw, Ravguangc rui gay khang, kakhou lwmloumei guay ta gay khang kasiamhlou the, kaulou the twna Rom 8 tuang 28 khou ta kum salou the. Kumna 11 tuang 36 khou tei, ramh kaguayna kamei damcloumei kakhang rui damclou tuang the. Kapaan rui damclou the, nai bammei puat rui guay guay kamei rui damcloumei tuang the, kakhang damcloumei tuang the tw salou e. Aniu tin kakhang damcloumei tuang the. Kamei nunc sw khang, kamei nunc sw lana Ravguangc hym tidaina bam khang kawloumei na ramh kadahloumei nunc the. Tau kandih khou aniu tingkum singnei mbu guang the. Jisu lungc guang makmei Christmas, sw guangmei Christmas singnei mbu guang the. Kum guang mak khou tau nganvna Khrista ta thayna lungc bammei mpeyna na mi pang khou ta aniu kandih mai khou maansei hei billion billion lungc bammei kandih khou aniu Christian thu katinna de. Aniu world tuang population sa bammei nunc rui na aniu hylouna bammei tei khang how e. Aniu katinna kapah paloumei nunc pang kiu ni, nang tuang panty, atuang panty Semaya kumna nang ni salatna khou propaganda meic ganv khat ta khatlanmei panty sw bam tu ni, kummei panty sw khou Semaya tuang panty hei kamei deilana deilana Babylon khou bak swna bam, Jerusalem guang dat the twmei deilana dinna salou zaeng kamei hei amei nunc ta chaeng dai lana swla sw zaeng kaikhunc na taram kakik ta tinai lak khe. Ravguangc rui na siam tei tii kan the. Hei zaeng khou sei nzianmei nunc guay, nang tuang panty khou nang lasa khou rui, lasa khou rui siam na guang khou ni lukmei panty sw bam tuang. Kum ri khou Ravguangc tuang lay khou phading sw lana, Ravguangc rui na zayloumei lungc khou aniu lungc lana aniu panty ni lamei panty sw lung ta karam khou tuang salou ni e. Kumna hymdai lu phay padeih tei pachatna kanei khou tei, panty puan zingguang bam khou, dui kamua dai guang sini, alung gay bam khang mak khe, puan zingliu ranv guang sini, akhang rung bang chei nai the, tingsaeng kaipouc khang, arung bang chei the be, hei puan zing aliu tan diu, arung hei thiam khwan sini, nkhan za ni tuang ram the, arung bang chei tei bang tiplou the. Lu pham khou swlou khwan na, aniu tuang lungc bang chei Kaipouc Khrista the. Nang tuang panty Kaipouc Khrista bangclou nang lungc bam dai. Nang tuang lungc bang chei kiu aliuna bam tw ni. Aniu panty puan zing hei ariuna lungc bam sini. Aniu Khrista khou na bam lana, ryanra pu aman pu, neihla pu zaengsi pu, Kaipouc Khrista bangclou tan tan aniu lungcna kamei rui aniu khou na guayna gay kan, kamei rui kakhang damcloumei tuang panty, damcloumei tuang puat, khouringh khou na kandih kalung bam kaguay ta nzianmei rana de. Ravguangc rui damcloumei hei kaguayna ta nzian e, meic guayna ta nzian e. Tiki kakhou lwmloumei nunc na ta kungna nzian kadanv na e. Hei zaeng khou rui na, aniu tuang panty khou, Proverb ta chat tuang khou, tizauc e tu the. Kaipouc Ravguangc rui na, ata nzianmei ta nzian e, ata phu mak thuy phu tow puni, lungc gay chikhiumei, lungcsaeng lungcdaihmei, zauc kau khang akhou na nai e. Proverb chat tuang ruh sanei, ruh chat tuang chat. Aniu tuang panty khou, Kaipouc Khrista ta kiu nzian la, lungc pw khou, nzianmei rana likling a lungc bam sini aniu kandih khou kakhut swna chana puna bam pu, poutou pumei bam pu. Maansei hei, taanv gay bammei, hei khang tu ta mu mak khe, rav bam pu, gay bam pu, hei na tu thu kau ni the, tuang kakhut tuang program pat pagay tu kau e. Dai pat pagaymei guayna ta kau e. Kei thu, ata tai kei, hei kai na tu thu, hei na tu thu. Nangniw pui nunc rui ganv bam zi tii pat puni, taanv gay makmei, hei se kai tham nunc khe. Thowkumhmei khang tei, nzianmei thei kumna nang tuang kaipat ni tiimei the. Hei tu kum Kaipouc Ravguangc rui kata nzianmei tei, ata nzian ai nzian e, ata phumei kathuic phu tow puni e, lungc gay chikhiumei, lungcsaeng lungcdaihmei khou nai e. Panty lungsing ni khou na nai e. Aniu panty ni Ravguangc tuang the. Hei zaeng khou rui na, nzianmei nunc guay, nang tuang panty, atuang panty khou, Ravguangc rui na damcloumei panty lulung khou, lungc bammei tuang panty khou hei, Ravguangc rui swnmei tabui cho twmei phu lana, aniu lungc lana, aniu tingkum tingkum guang mak khou, nang tuang tingkum nchei hei, tingkum khat tu kaganv ta kan the. Nang ta tang nimei tuang kilometer thou kum rui na, riak tachat ta tang bammei tei, tingkum khat kaganv kan e the, sei kum chuyna padeih kum khou, tingkum charuk chanei na kai kan e the, kum bang kun bang na the, tingkum charuk kum han khe khe kai kan e the. Hei tei kum aniu tingkum kathanc, tingkum tingkum khou sawriuna bammei hei, aniu nei nei lai lai, tiki thu, aniu tuang panty khou tingkum khat tu kaganv kan the ning pw khou, meic lung khou man makmei ni nai e. Thowkumhmei ning pat bam nuh e, ning pat makmei nai bam nuh e. Tingkum kathanc ni riu the, neihla thena thu ngai sw bam the tiki thu, kakhan diang kai kan tingkum kathanc ariumei hei, akhou rui tingkum khat tu kak ta kan the twmei ning pw mak ganv khou, maansei lung ryanramei, ramei thalung hapmei thu nai the. Aniu tat tangclou nimei tuang chaengkang, chaengkang ta tang zay pan the aniu, neihlam bumaengh panty khang sai tu thu, atuang bumaengh zaeng thalou ni bam tang puni the twna neihla e. Tiki tei kandih tuang ram gay, kandih tuang lulung khat e tu the. Tingkum khat ta khou kak ta kani hei ni, twmei ninglou khou, meic lung khou man chang makmei, tu kumna nai e. Zaeng khou sei hei nzianmei nunc guay, aniu khang Ravguangc na kawloumei, damcloumei hei, ramh lam guay khou gay swlou de tw sana bammei hei, Panty thei chu nuh bam khou nunc kalou e. Aniu ntaw hei kangkai khou bammei tei ni kalou kummei tei aniu kan how e. Heikumlana prophet nunc ta ahina, dilana, kamei kummei tiki salou zaeng khou ruina, syang phang kamei panty tei ni phang how e. Aniu ring bammei tuang panty ta khou hei, heikummei tuang panty ta sw lana, Ravguangc ta nzianna, Ravguangc ruina kawloumei tuang panty khou, damcloumei tuang panty ringctingna bammei ta khou, nang khang akhang tiiloumei ta pian thayna, lungcmei panty swna aniu lungc khang sw ta kho twmei sei, kumna kariaklou ni tuang e. Kum hymdailou pha khatna, phay padeihna ruh kiu kum salou e. He Jisu, zaylouna ro, panty duipui kan bam khou, ahu khou dui kamuat bam, tau rungcsimei dui rui liang, kampas tei nang khou nai e. He Jisu, zaylouna ro, pui ruina ta swn gay kum, duipui swn ngammei nang e, kathuasimei dui kamuat, rimmo samei nang latpiu, duipui kaipouc nang na de. He Jisu, zaylouna ro, dui khwang ai na guang pu khou, rung thak bam le akak khou, dui kamuat kanang pu khou, nang naeng khou ai nganglouna, pingriu ai zaylou puni, twmei lat hei ai sw diu. Pui ruina ta sw bai kum, aniu tuang panty nthiammei, kandih tuang panty puanzing, kazat azuhmei bam sini, Khrista khou nganglou pw khou, Ravguangc ruina, nang naeng khou ai nganglouna pingriu, ai zaylou puni, twmei ai sw diu, tu pham bu swlou kumna, aniu panty tana bammei tuang hei, kandih tuang puanzing kazat azuh ding aniu lungc bammei tuang e. Hei zaeng khou ruina sei hei nzianmei nunc guay, Kaipouc Khrista khou aniu phayding swna, aniu tuang ngang bam swna, lungc lana aniu panty hei duangmei panty sw khat, Ravguangc rui chamdaloumei tuang tingkauh kaidai khou, aniu neihla mbaanv thaymei panty khou, guang lungc ngammei panty sw bam ta, meic guay tuang phayding, Kaipouc Khrista khou na, kalingna dingna lungc da kho twmei, nsei tuang pary khou kumna, duina kasia swlou tuang the. Chuloumei guay khou, Kaipouc Ravguangc tuang nchunzaenghmei suaihiamloumei sw diu. Aniu meic guayna, mata khat Ravguangc khou confession swna katuang katuang panty khou, tabui lulung khou lungc bam tuang, ai suailou kani thei ni Ravguangc khou suailou tu guang dat nimei tuang panty khou, asei kum tingkum hei, nsei khap liangmei tuang service the. Zaeng aniu meic guayna, kakhang kakhang kage naimei tei ni, huayney khou, pary luan thei layna kakhang khang laatowmei nai thei ni aniu Ravguangc khou aniu panty submit swlou, huayney khou meic guayna mata khat lungc khou.